Piero Salis, in arte Piero Marras, che è anche il primo firmatario della legge istitutiva di Sa Die de sa Sardigna. Quindi a questo significato io invito Piero Marras a parlarci col suo linguaggio. Ispuntat sa prima candela Su 'ole piuer Cun sa paghe isettaron nues. Ed ora due bambini, Marco e Giulia, stanno portando il collare che abbiamo deciso di consegnare al professor Lilliu. È un segno della nostra stima, del nostro affetto, del nostro orgoglio anche. Giuanni Lilliu, tui chi as forrogau sas intragnas de s'istoria, chi as torrau a sa lughi e a su valore antigu s'opera e sa gloria de sa natzione sarda. Sa Sardigna si presat chi ses benniu in sa terra e as donau a sos sardos s'azudu in s'ora e in su momentu de s'abisonzu. E ses oe primu in su nùmene de sos òmines e de sas fèminas capatzi de mantenni s'antiga resistèntzia e torrai a comintzai tempus de balentia e de novidadi. Arritzi oe su prèmiu e sa reconnoschèntzia de su pòpulu sardu, unu coro e unu sentidu in su camminu de sa fraternidade e de s'autonomia po ti torrai a nai gràtzias e arregodai su dìtziu antigu, Est vis Sardorum pariter regnum populorum e tzerriai cun tui ancora ànimu e fortza paris. Firmato Presidente della Regione, Magnifico Rettore dell'Università, rappresentante del Sindaco di Cagliari e la Fondazione Sardina. Prego il Presidente della Regione. Prego. Come si può non essere emozionati, commossi in una giornata come questa? Io sento dentro di me un grande onore e credo di essere un uomo fortunato perché posso come espressione del popolo sardo renderti omaggio, un omaggio sincero per come tu sei fedele a questo popolo. La catena che ti ho imposto è un segno di ringraziamento, è un modo attraverso il quale ti vogliamo tenere legato a noi, perché noi sentiamo la tua necessità. Tu sei per me in questo momento come la nostra magnifica terra. Penso alla maestà di Capo di Montesanto, quando lo vediamo dal mare, penso alla profondità di Spinigoli, penso alla distesa e serena fertilità delle nostre pianure del Campidano. Tu sai stare con i vecchi, sei amato dai giovani, sei all'altezza del bambino più piccolo. In te noi riconosciamo il perenne antico della nostra terra e della nostra cultura, dell'immanente giovane, nel quale tutti noi vorremmo riconoscerci. Grazie Giovanni, che sei con noi. Grazie.